وما يؤمن اكثرهم بالله الا وهم مشركون افامنوا ان تاتيهم غاشيه من عذاب الله او تاتيهم او تاتيهم الساعه بغته وهم لا يشعرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وقول ضلالة في النار إخواني أحبعي رحمنا الله وإياكم الحمد لله مجد سكر كتاب الله سبحانه وتعالى pada sore hari ini kita bisa bertemu المجلس satu في صلاة رمو الله سبحانه وتعالى سمك الله سبحانه وتعالى menjadikan kita umat yang senantiasa diberikan ketenangan menjalin persatuan dan tidak ada kebahagiaan bagi kita kecuali kita berada bersatu dalam tali Allah Subhanahu wa taala dan kumpulnya kita dalam rangka itu karena Allah mengatakan waqtasimu bihabrillahi jami'an wala tafarraqu berpegang teguhlah kalian dengan tali Allah semuanya jangan berpecah belah. Masyarakat muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mari kita lanjutkan pelajaran kita pada risalah al-ubudiyah di Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala. Dalam kesempatan yang lalu kita membacakan atau membahas tentang ayat dari ayat Allah tentang Isra Mi'raj Nabi sallallahu ya. <tuh> alaihi wasallam. Maka insya Allah kita lanjutkan perkataan Mu'alif rahimahullah ta'ala yang beliau membawakan dalil-dalil tentang ibadah pada Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. al-mu'alif rahimahullah ta'ala Mu'alif rahimahullah ta'ala berkata قال الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى من وقد نعته الله بالعبودية في أكمل أحواله فقال في الإسراء سبحان الذي أسرى بعبده ليلا وقال في الإيحاء فأوحى إلى عبدهم أوها وقال في الدعوة كله kullahu min din Perkataan Muallif rahimahullahu taala yang mengatakan bahwasanya dan setiap sifat yang Allah sifati dengan ubudiyah di dalam perkara yang sempurna di dalam setiap kondisinya seperti Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam pada surat Al-Isra ayat pertama dan begitu juga Allah subhanahu wa ta'ala wahyukan beribadah kepadanya dalam surat an najm ayat 10. Wa qala fi da'wati kullahu minad din. Dan dia berkata tentang dakwah, tentang doa. Itu semuanya bagian dari agama. Ikhwani rahimahna Allah wa ayyakum. Berlalu kita sudah bahas tentang Isra' Mi'raj Nabi SAW dalam tempo yang lalu. Walaupun belum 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 selesai ya kita ulas sedikit tentang Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam kita hanya mengambil dari sisi ubudiyah Allah Subhanahu wa taala yang Allah terangkan kepada rasulnya sallallahu alaihi wasallam ikhtiar iman dalam tempo yang lalu juga sudah kita sebutkan bahwa ibadah itu tujuan Allah Subhanahu wa taala menciptakan hamba seluruh hambanya wajib beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak terkecuali Nabi kita yang mulia Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak terkecuali juga para malaikat. Mereka hamba Allah yang beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam diberangkatkan dari Mekah menuju Palestin. Dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Suma'u urija ila Sidratul muntaha. Kemudian dinaikkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ke Sidratul Muntaha artinya penghabisan langit yang ketujuh yang di atasnya arsy Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan pada nabinya sallallahu alaihi wasallam secara langsung berbicara langsung pada nabinya sallallahu alaihi wasallam perintah untuk salat maka peristiwa Isra dan Mi'raj di antara faedah yang bisa kita ambil tentunya banyak faedahnya banyak kejadian yang di sana tetapi yang bisa kita ambil bahwasanya Nabi SAW sampai di perintahkan oleh Allah dibawa oleh Jibril dengan buruk tersirutul muntaha hanya untuk mendapat perintah salat. Perintah yang adalah ibadah, ubudiyah. Ubudiyah tillah subhanahu wa ta'ala. Beribadah pada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini menunjukkan bahwasanya tidaklah Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada hambanya baik di bumi atau dia di atas langit yang ketujuh semuanya adalah untuk menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Balama qoma Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sidratul muntaha. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di sidratul muntaha, amara Allah Subhanahu wa taala bi ibaratin azimatin alati lam ya'mur Subhanahu wa taala fil ardh. Ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diangkat atau dinaikkan ke setel muntaha, Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepadanya dengan ibadah yang sangat agung, yang tidak Allah Subhanahu Wa Taala sampaikan itu di bumi, tapi diangkat ke langit yang ketujuh. Tidak melalui wasilah Jibril, tapi langsung melalui suaranya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka daripada itu, ini semua menunjukkan bahasanya kehidupan manusia yang daklah penuh dengan ibadah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala terutama salat ya karena sampai Allah memanggilnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ke langit ketujuh bukan di dunia dan tanpa wasilah Jibril. Masrul hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini di antara faedah kita mempelajari atau peristiwa mengenang peristiwa dari peristiwa Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada itu juga Allah Subhanahu wa taala ingin mengembirakan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah meninggal dua orang yang paling dia cintai. Meninggalnya Abu Talib, pamannya yang menjaga dirinya dan meninggalnya uh, Khadijah binti Khuwailid, istri tercintanya, donaturnya dan orang yang menenangkan jiwanya ketika dalam keadaan gundah. Maka sebagai manusia wajar Nabi sallallahu alaihi wasallam mengalami kesedihan. Hatta yusamma dalikal tilka asana amul khuzni sampai dalam sejarah disebutkan tahun itu adalah tahun kesedih kesedihan Allah menggembirakannya dengan peristiwa Isra dan Miraj dan membekalinya dengan salat kepada Allah agar lebih dekat kepadanya maka dengan demikian ikatan iman kita tidak boleh meremehkan salat kita tidak boleh meremehkan salat karena itu ibadah azimah ibadah yang sangat agung ibadah qadimah litu'bad bihi alladziina aamanu ibadah yang telah ditegakkan disembah oleh orang-orang terdahulu bagi orang-orang yang beriman ya kama ibrahim sallallahu sebagaimana ibrahim juga salat ya adalah satu doanya ya allahumma ja'alni muqimash salati wa min ya allah jadikanlah aku dan keluargaku keturunanku orang-orang yang menegakkan salat maka saudaraku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala salat adalah merupakan tiang agama amalan yang pertama kali dihisab buruk salatnya buruk semua amalannya baik salatnya baik seluruh amalannya maka dengan demikian jangan pernah kita meremehkan salatnya baik salat jamaah atau salat-salat yang lainnya ya karena ikhtilaf iman seluruh amalan dilihat dari salat salatnya ya baik kemudian ikhtilaf iman yang dirati Allah subhanahu wa taala ya <coughs> Kemudian Allah Subhanahu wa Mu'allif rahimahullahu taala mengatakan ya wa doa fi doa kulluha ibadah dan doa itu juga semuanya adalah iba, ibadah. Wa qala wa fi da'wah di dalam masalah dakwah wa da'wa ai doa doa ya lillahi subhanahu wa taala berdoa kepada Allah subhanahu wa taala beribadah mana umum doa artinya menyuruh kepada Allah maknanya bisa beribadah, maknanya berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam hadis yang khusus Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ad-du'a ibadah. Doa itu adalah iba, ibadah. Jika antum memohon kepada Allah Subhanahu wa taala mohon perkara kebaikan dunia dan akhirat, maka itu bagian ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala la yujarrafuha ila lillah. Tidak boleh dipalingkan kecuali hanya kepada Allah saja on sarafa an du'a ila ghairi Allah subhanahu wa ta'ala faqad asyraka barang siapa yang dia memalingkan doanya kepada selain Allah maka sungguh dia telah menyekutukan Allah subhanahu wa ta'ala dan dalam masalah ini dalam ibadahnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala Nabi SAW pernah beribadah kepada Allah di Mekah salat di Mekah setelah Isra dan Mi'raj maka Haulah ilmu musyrikun yata ajabun, wyan durun, wizmaun. Mereka orang-orang musyrikin terheran-heran dengan ibadah tersebut. Mereka berkumpul mengelilingi Nabi dalam salat dan melecehkan. Hal ini Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan, wa anhu lama qama Abdullah yadu uh, kadu yaku yakunun alaihi libada. Ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berdiri ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala menyuruh Allah Subhanahu wa taala menyuruh Allah dalam doanya. Kaanu yakununa alaihi libada. Mereka orang-orang itu mengitari Nabi sallallahu alaihi wasallam salatnya dalam doanya. Yataajjabuna min dhalik. Mereka terheran-heran dengan ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kenapa demikian ikhwatul iman? Karena mereka tidak beri, tidak pernah melihat ibadah seperti itu mereka merasa ibadah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah ibadah yang remeh, karena ibadah ini tidak pernah didapatkan dari nenek moyang mereka. Li anhum kanu yabuduna wa ausanahu wa ahjarahum, wa ahjarahum. Karena mereka adalah orang-orang yang menyembah berhala-berhala mereka, menyembah patung-patung ya, mereka, menyembah batu-batuan atau menyembah kayu-kayuan yang mereka telah buat sendiri. Makanya ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam beribadah dengan salat di ila ka'ba kabah wa yad'uhu ilaih menjuru ke hadapannya maka orang-orang ini terasa heran aneh dengan ibadah yang datang darinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka daripada itu orang-orang Arab Quraisy menyangka bahwasanya agama ini agama Nabi Muhammad agama ini adalah agama yang diinginkan Muhammad sendiri Al-Qur'an adalah apa yang diucapkan Muhammad bukan apa yang datang dari Allah Subhanahu wa taala falidzalika angkaru al-musyrikin hina da ala anna Muhammadi huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka daripada itu kemuskilahan yang menjadi titik pemisah antara orang Quraisy dengan Nabi dan kaumnya adalah orang Quraisy tidak pernah mengakui Muhammad itu utusan Allah Subhanahu wa taala mereka orang Quraisy kenapa membantah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kaumnya mempunyai Islam Kawan orang kafir Quraisy tidak pernah mengakui bahawa Muhammad adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Kalau seandainya mereka mengakui maka mereka beriman sebagai Umar mengakui beriman, sebagai Hamzah mengakui beriman dan seterusnya. Ya, ini permasalahannya. Maka mereka menyangka bahawa ini agak ini adalah ibadah ibadahnya Muhammad. Bukan ibadah yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu mereka mengingkari Al-Qur'an dari Allah Subhanahu wa taala mereka berkeyakinan Al-Quran adalah ucapan Muhammad. Ya. Makanya Allah subhanahu wa ta'ala bantah dalam banyak ayat. Di antara dalam surah Al-Baqarah ayat 23. Wa وَإِنْكُنْ تُمْفِيَ رَيْبٍ مِمَّ نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَعْتُوا بِسَرَةٍ مِّمْ مِسْلِهِ إِنْ كُنْتُمْ صَدِكِينَ Allah katakan jika kalian benar-benar dalam keraguan terhadap apa yang pernah kami turunkan kepada hamba kami Muhammad, maka datangkan yang semisal satu surat saja yang semisal dengan Al-Quran. Cih, kamu benar-benar orang yang jujur. Kalau kamu orang yang benar, orang yang jujur ucapanmu, datangkan semisal Al-Quran. Satu surat yang terpendek saja. Dan sampai sekarang tidak pernah ada seorang pun yang mampu. Lau istamatul jin wal insu fi awali wa akhiri lam yastati'a. Kalau seandainya jin dan manusia berkumpul dari awal sampai akhirnya membuat satu surat semisal Al-Quran, maka mereka tidak akan pernah mampu. Wa hada tadulu ala anama qama Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi amara bihi sallallahu alaihi wasallam amara bi subhanahu wa ta'ala. Maka daripada itu apa yang dikerjakan Nabi sallallahu alaihi wasallam ditegakkan oleh beliau berupa ibadah-ibadah itu perintah dari Allah Subhanahu wa taala bukan datang dari dirinya. Sebagaimana Al-Qur'an adalah kalam Allah Subhanahu wa taala bukan ucapannya. Maka pada hari ini khotal iman persis sempurna permisalan kaum muslimin yang itibau ala sunnah yang mereka mengikuti sunnah akan mendapatkan apa yang didapatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam di awal ibadahnya, di awal dakwahnya, di awal Islam muncul orang-orang kafir Quraisy merasa takjub, Mereka terheran-heran dengan ibadah Nabi tersebut. Kami beribu-ribu tahun, ratus tahun kami tidak pernah mendapatkan nenek moyang kami ibadah sholat, kayak gitu, gitu ya. Tiba-tiba Muhammad ngajak orang ke dalam agamanya sholat, seperti dari mana ini? Tiba-tiba dia berbicara ngajak untuk bertauhid dari mana ini? Ini ucapan Muhammad aja itu. Inilah kira-kira tuduhan orang kafir kuras pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, katakan wahai segenap kaum kuras, la ilaha illallah, tuplihum. Katakan oleh karen segenap kaum kuras kalimat la ilaha illallah, kalian pasti beruntung. Apa kata orang kafir Quraisy? Qalu mereka mengatakan aja ala ilahan ilaha tawahida. Apa kamu ingin menjadikan pada kami satu sembahan saja Muhammad? Inna hadzal syai'un ujab. Ini adalah perkara yang aneh. Kenapa? Kami tidak dapatkan ini dari yang kami sebelumnya. Maka pada hari ini khotal iman ala dinat tabu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mislu Nabi sallallahu alaihi wasallam tamaman Orang yang Nabi SAW dalam sunnahnya maka mendapatkan seperti Nabi secara sempurna. Pada hari ini apabila seorang salat dengan sunnah Nabi SAW berat sejajar dengan pundak. Ya salatnya seperti itu dengan telapak tangan di ya apa dikedepankan sujud ruku seperti sujud Nabi mereka melihat ini salat orang aneh ya mah salatnya seperti itu nah, pada hari ini yang mereka mengaku kaum muslimin yang mereka mengaku cinta Nabi dan cinta Islam tapi ketika seorang beramal dengan sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam pada hari itu ya ta'ajjabun mereka merasa aneh dengan salat-salat kita yang berbeda dengan masyarakat. Ya, karena apa yang didapatkan turun temurun demikian tidak melalui ilmu Al-Qur'an was sunnah hanya warisan dan warisan dan warisan. Maka barang siapa yang waris Islamnya adalah warisan, mereka tidak akan mendapat kesempurnaan iman, kelezatan iman. Tapi sejadi dia tidak paham Islam sama sekali. Subhanallah. Ikhwatal iman yang dirati Allah subhanahu wa ta'ala. Banyak kaum muslim pada hari ini merasa heran dengan ibadah orang-orang yang itiba'u sunnah. Yang mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan sampai kita sebagai posisi orang-orang yang mencemooh terheran-heran dengan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ba'dal muslimin yakuluna kama yakulu haulail musyrikun. Bahkan pada hari ini kaum muslimin ucapannya seperti keyakinan ucapannya orang-orang musyrikin di zaman dulu. Orang-orang musyrikin di zaman dulu menganggap bahwasanya Al-Qur'an adalah ucapan Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Sedangkan kaum muslimin pada hari ini ada yang mengatakan lebih buruk daripada itu. Atau bahkan sama ucapannya. Mu'tazilah misalnya mengatakan Al-Qur'an adalah makhluk. Al-Qur'an adalah makhluk. Kalau Al-Qur'an adalah makhluk berarti sama seperti ucapan kaum Quraisy yang kubur kepada Al-Quran. Bukankah Al-Quran dikatakan oleh kaum Quraisy ini ucapan Muhammad? Ida kana huwa qawlu Nabi SAW bahawa mahluk. Bila Al-Quran yang dituduhkan oleh orang kafir Quraisy bahwasanya Al-Quran adalah ucapan Muhammad, berarti ucapan Muhammad adalah mahluk. Maka bagaimana keyakinan orang-orang Mu'atazila yang mengatakan Al-Quran adalah mahluk? Maksudnya dia menyangka Al-Quran adalah seperti apa yang dicangkakan oleh orang-orang kafir Quraisy. Wa ba'duhu minal asyairah. Sebagian dari orang-orang asyairah mengatakan, Al-Qur'an huwa ibaratun an kalamillah. Syairah mengatakan bahasanya, Al-Qur'an itu adalah perumpamaan dari ucapan Allah subhanahu wa ta'ala. Faidahkanah huwa ibarat huwa la'il salhakikah. Bila ucapan itu perumpamaan, maka bukan hakikat dari ucapan Allah subhanahu wa ta'ala. Lantas ucapan siapa? Hmm? Lantas pertanyaan ucapan siapakah Al-Quran itu? Mereka menjawab Al-Quran yang ada pada kita ucapan Jibril kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah berkata kepada Jibril dengan ucapan Allah yang dipahami Jibril. Arabun Jibril berkata dengan Muhammad apa yang dipahami Muhammad? Fahadah kaulun batilun bila ilmin. Ini ucapan yang batil tanpa ilmu. Wahwa kaulu Allah ala bila ilmin. Ini ucapan kepala tanpa ilmu. Wahjari matun udma ing Ini ucapan yang paling buruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Ina sam'a wal fu'ada, ina sam'a wal basara wal fu'ada kana anhu mas'ula. Semuanya ucapan, penglihatan dan hati kita kelak akan diminta pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa taala dan Allah didahului dan kalimatnya wala taqfu ma Jangan kau berucap sesuatu yang engkau tidak memiliki ilmu padanya. Ya, subhanallah. Ini khatal iman bagaimana persamaan mereka dengan orang-orang kafir Quraisy dalam masalah ini. Ya, subhanallah. Maka perlunya kita belajar dengan baik dan ulama Ahlussunnah telah menjelaskan bahwasanya Al-Qur'an kalam Allah Subhanahu wa taala munazalun ghairu makhluq turun bukan lamah makhluk ya. Dan ucapan mereka mengatakan bahwasanya itu ucapan Jibril kepada Nabi ini melecehkan Jibril alaihi wasallam. Ini menuduh Jibril telah tidak amanah dan ingat ihwat iman apabila seorang memeci Jibril, maka dibenci Allah Subhanahu wa taala. Dibenci oleh orang-orang yang beriman, bahkan diizinkan berperang oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Jibril adalah malaikat yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah sebutkan Rasulun Amin, tuqwatil matin. Jibril adalah rasul Allah yang paling amanah. Semua Rasulnya adalah amanah. Tapi Jibril paling amanah. Makanya Allah serahkan setiap wahyu Allah kepada hambanya melalui Jibril. Apabila Allah subhanahu wa ta'ala mencintai seorang, maka Allah menitikan salamnya pada orang tersebut melalui Jibril. Tidak pada yang lainnya. Jibril perwakilan kehidupan hati rohani. Jibril yang menyampaikan ini. Dari ucapan Allah sampai hambanya. Dan Allah subhanahu wa ta'ala juga mengatakan dalam Al-Quran. Ina angzalnahu Quranan Arabian la alakum takilun. Sebenarnya kami turunkan Al Quran itu adalah dalam bahasa Arab untuk kalian apa? Untuk kalian berakal. Allah sendiri menurunkan Al Quran dengan bahasa Arab itu. Ya, pada hari ini orang dikatakan apakah Allah itu orang Arab? Ini kekupuran, ucapan kupur. Seorang mengucapkan, ya mengatakan Allah, apakah Allah itu orang Arab? Subhanallah, taswiyatullah bil makhluk kuprun muhid an Seorang mengucapkan menyeramakan Allah dengan makhluk ini kupur sepakat para ulama keluar di agama Islam. Pada hari orang bertanya, apakah Allah itu orang Arab? Walaihsa nas, bukannya dia bukan manusia, lahir sama makhluk, bukan makhluk. Bagaimana kita mengatakan apakah dia orang? Hah? Ada kau doa Allah bila ilmu, ucapan kalau tanpa ilmu, ya dan ini bisa mengeluarkan pelakunya daripada Islam kupur akbar, kupur yang besar yaitu taswiyatillah ya, billahi taswiyatu ghairi billah bima huwa min khasa'isillah. Menyeruakan Allah Subhanahu wa taala selain Allah dalam perkara yang khusus bagi Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Taatnya Allah bukan makhluk, sifat Allah bukan makhluk, tidak sama sama sekali. Maka tidak layak kita mengatakan apakah Allah orang Arab? Huh? Allah bukan orang. Tapi Allah adalah zat khaliq, pencipta bukan makhluknya ikhtal iman yang dirati Allah Subhanahu wa taala kemudian disebutkan dan doa semua adalah ibadah ibadah pada Allah Subhanahu wa taala jadi inti daripada agama ini adalah ibadah inti agama adalah nasihat inti ibadah adalah ibadah, ibadah tidaklah agama kecuali memberikan nasihat yang baik tidaklah nasihat yang baik kecuali untuk beribadah pada Allah Subhanahu wa taala Maka ketika Nabi ketika Jibril datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk manusia yang dengannya para sahabat terheran-heran dengan orang ini, Nabi bertanya kepada Nabi sallallahu tentang ahbirni anil Islam, ahbirni anil iman, ahbirni anil anil ihsan dan seterusnya. Maka Nabi menjawab, Islam ada lima, ya, iman ada enam, ihsan ada satu rukun. Kemudian bertanya tentang alam atau sah. Nabi menjawab tentang tanda-tanda hari kiamat. Semua ini adalah tingkatan iman, tingkatan tingkatan Islam, yang paling rendah Islam, kemudian iman, kemudian ihsan. Semua ini dalilun ala alal ibadah. Semua ini adalah masuk dalam pernamaan ibadah. Ya, pernamaan ibadah wahduddin dan itulah agama-agama. Maka tidaklah agama kecuali intinya ibadah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dalam hadis Abu Hurairah Aus Tamiy Uh, beliau mengatakan ad-dinu an-nasiha. Tidaklah agama itu kecuali nasihat. Ya. Maka nasihat adalah ibadah. Bila seorang ingin menasihati saudaranya, maka diniatkan ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. seorang yang menasihati saudaranya karena ikhlas karena Allah, maka dia adalah mendapatkan pahala. Nasihat yang paling utama dakwah. Nasihat yang paling utama adalah seorang menyuruh manusia kepada Allah Subhanahu wa taala menyuruh manusia kepada Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam, menyuruh manusia ke dalam Islam dan seterusnya. Dan ini adalah nasihat. Ad dawa huwa nasihat dan dawa adalah ibadah. Karena Allah mengatakan Waman ahsanu qaulan, mimman daa ilallah wa amilas salihat. Adakah ucapan yang lebih baik daripada ucapan orang-orang yang menyuruh manusia ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala dan dia beramal saleh? Maka ucapan seorang mengajak kepada Allah adalah ibadah wa huwa nasihat wa huwa afdalun nasihat nasiha dan itu seutama-utama nasihat seorang kepada saudaranya ikhwatul iman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ya tawariyan <clears throat> syekh rahimahullah berkata wad-din yatadammanu ma'na al-khudu'i wa dhulli dan agama itu mengandung makna al-khudu' ketundukan wadzulli dan penghinaan penghambaan diri ya sebagian orang berkata yuqalu dintuhu fadanu ay dalaltu fadalla dintuhu fadanu maka maknanya aku merendahkan diri dan aku menjadi orang yang hina kepadanya maksudnya menghinakan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala yadinullaha wa yadinu lillah ya Ayat ya Abdullah wa yutuihu wa yahdaulahu fadinaillahi ibadu ibadatuhu wa tahwal khuduulahu. Kata Rasul Islam maknanya, ya, ya Abdullah seorang menyembah Allah subhanahu wa taala wa yutuihu dan mentaatinya, wa yahdaulahu dan tunduk patuh kepadanya. Ibadatuhu dan ibadahnya itu ibadahnya ibadahnya kepada Allah wa taatu dan ketaatannya kepada Allah wal khudu'u lahu dan ketundukannya kepadanya. Jadi seorang dikatakan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kata Syekh Ibnu Taimiyah pertama memiliki beberapa sifat. Sifat pertama mentaati Allah. Yang kedua tunduk patuh kepadanya. Yang ketiga apa? Ya. Ibadah kepadanya, merendahkan diri kepadanya. Ini makna apa? Iba, ibadah. Maka ibadah secara umum adalah at-tadallul uh, wal khudu' lillahi subhanahu wa ta'ala bi zari awamirihi wa sinabi nawahi al-tijaa bi syara'ihi. tu Tuan Uthaymin rahimahullah ta'ala beliau mengatakan bahwasanya ibadah secara umum itu adalah seorang tunduk dan patuh kepada Allah dengan menjalankan apa yang diperintah dan meninggalkan apa yang dilarang ya dengan cara yang datang darinya syariat Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini ibadah. Maka maknanya al-khudu wa tadallul tunduk dan patuh dan merendahkan diri kepadanya tidak dianggap ibadah seorang kalau tidak memiliki ketundukan dan perendahan diri penghambaan diri kepada Allah. Maka sausay min rahimah dalam kesempatan lain beliau mengatakan seorang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ku memperasakan dalam dirinya punya keutamaan, maka tidak dianggap ibadah yang baik. Ya. Apabila kita merasa ibadah kita menjadi keutamaan di hadapan Allah, maka ini bukan penghambaan. Karena ini penghambaan tidak memiliki apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jangankan kita di hadapan Allah sebagai pencipta dan kita hamba. Seorang budak kepada tuannya, apakah memiliki hak? Tidak ada. Seorang budak itu jiwanya di tangan tuannya. Kehormatannya di tangan tuannya, enggak punya apa-apa dia. Bagaimana kita hamba Allah Subhanahu wa taala? yang semua yang kita berikan harta nyawa kita itu milik Allah Subhanahu wa taala. Merasa mampukah dia beribadah kepada Allah merasa punya keutamaan terhadap Allah? Maka bila kita merasa ibadah kita punya keutamaan terhadap Allah, maka batil semua ibadah kita, rusak semuanya. Enggak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena makna ibadah al-khudu wa at-tajallul. Begitu pula apabila kita merasa ibadah merasa lebih baik daripada saudara kita, Apabila kita beribadah pada Allah, kita merasa lebih baik, kita merasa lebih ilmunya lebih banyak. Kita merasa ahli ibadah, kita merasa bahwa kita adalah orang yang berhak di, di, sini dan seterusnya. Subhanallah. Ini juga yang akan merusak tentang ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ikhwah kadang kesombongan terbesit dalam jiwa itu yang susah untuk kita menghilangkannya. Al-Imam Sufyan bin Sauri rahimahullahu taala. Tahu ya, Sufyan al seorang ulama ahlu ilmu, ahlu warah, ahlu zuhud, dan ahlu khawb, ya, orang yang paling takut pada Allah subhanahu muda menangis. Beliau, rahimahullah ta'ala mengatakan, ya, dalam salah satu ucapan yang mulia, beliau katakan, man za'ama, ya, man ro'a, bukannya kalimatnya, man ro'a, Anahu khairu min ghairihi faqad uh, istakbar. siapa seorang yang melihat dalam dirinya lebih baik daripada yang lain, maka sungguh dia telah sombong. Jadi, sombong karena kita merasa kita lebih layak, kita lebih baik dari saudara kita, maka ini sudah dianggap orang yang sombong. Dan ini ujian bagi mereka yang memiliki sesuatu. Apakah ilmu, apakah kekuasaan, apakah kedermawanan. Jadi orang-orang yang memiliki kebaikan-kebaikan ini teruji dengan ini. Ya, barang siapa yang melihat dirinya man ra'a nafsahu min ghairi faqad Barang siapa yang melihat dirinya lebih baik daripada saudaranya atau yang lainnya, maka sungguh dia telah sombong. Ini kan bersita dalam hati. Dia tidak mengucapkan, tapi dalam dalam rasanya, dalam dirinya, dalam hatinya. Saya lebih baik dari dia. Subhanallah. Sampai demikian ulama hati-hati terhadap perkara ini. Maka huwa memang demikian apa yang patut kita sombongkan semua pemberian Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaklah kita bersyukur kalau kita melihat wah kita lebih baik dari saudara kita. Bersyukur bukan menyombongkan, ya. Nah, ya. Wal ya, ibadah aslu maknaha adzul aidan. di sini juga disebutkan oleh Islam Ibnu bahwasanya ibadah itu Asalnya maknanya adalah az-zullu artinya merendahkan diri, menghambakan diri juga. Yuqalu tariqumu 'abbad idza kana mudallalan faqat wa al-akjam. Disebutkan bahasanya jalannya orang-orang yang beribadah adalah apabila dia telah merendahkan dirinya, menghinakan dirinya kepada orang-orang yang sedang dihadapannya. hadapannya, artinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang dia sedang hadapi. Masyarakat muslimin hadirin yang dirati Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Alakulihal, bahawa ini adalah makna al-ibadah. Ya. Yadulli wal-inkiyadu lillah. Iaitu berdakan diri, tunuk dan patuh kepadanya, ya, dengan inkiat. melaksanakan perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ibadah itu, adalah sebenarnya ibadah itu adalah apa yang diperintahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi apa yang diperintahkan Allah dengannya suatu meminta perbuatan, maka wajib untuk kita kerjakan. Dan apa yang dilarang Allah Subhanahu wa taala untuk meninggalkan, maka wajib ditinggalkan. Itu ibadah. Jadi kesempurnaan iman seorang apabila ada perintah dari Allah Subhanahu wa taala berupa suatu perintah masuk akalkah dia atau tidak, maka dikerjakan saja. Itu ketinggian iman seorang. Karena, karena ibadah itu adalah al-khudu wa tadallu, tunduk dan patuh dan merendahkan diri. Ketundukan itu tidak bertanya kenapa ya Rob. Tidak bertanya demikian. Maka bantahan kepada orang-orang orientalis yang sering membetakbalikan fakta dan berusaha untuk mengkelabui awamul muslimin terhadap Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW, agama Islam dengan mencoba-coba membuat pertanyaan yang meragukan pada kaum muslimin. Ingat iman ghozwatul fikr. Perang pemikiran setelah perang salib itu orang-orang orientalis berusaha bagaimana membuat pertanyaan agar ragu kaum muslim pada akidahnya. Mereka tidak akan memberikan jawaban yang sempurna. Mereka juga tidak tahu, tapi cukup memasukkan keraguan pada hati kaum muslimin sudah cukup bagi mereka. Tidak perlu menarik mereka dalam agama mereka. Cuma duhulut tashkik masuknya keraguan-keraguan mereka muslim. Contoh mereka membuat memenggal-menggal ayat atau mencari-cari kelemahan yang mungkin bisa masuk di situ syubhatnya. Contoh ketika Allah Subhanahu wa taala berkata kepada malaikat dan jin untuk sujud kepada Adam. Bukan Allah mengatakan wa id qala lil malaikati sujudu li adam fasajadu ila iblis. Iya kan? Ketika Allah perintahkan kepada malaikat untuk sujud kepada Adam, sujud semuanya kecuali iblis. Dalam surah Al-Kahfi disebut abawa wastaqwara wa kana minal jin. Iblis itu so oh, sombong. Aba, enggan dan sombong dan dia termasuk bangsa jin. Lihat ifatul iman. Ketika Allah perintahkan secara langsung kepada dua makhluk, malaikat dan jin untuk sujud kepada makhluk yang ketiga, Adam alaihi salam, malaikat tunduk dan patuh, lihat hamba Allah yang setia pada Allah. Bagaimana dengan jin dengan iblis ini? enggan. Dan kenapa enggan? Lihat, ya, saya akan sebutkan alasan iblis yang tidak pernah sama dengan orang-orang orientalis. Iblis ketika menolak sujud kepada Adam bukan karena ingin membantah Allah Subhanahu wa taala terhadap perintahnya. Tidak ingin berargumentasi menyerang Allah Subhanahu wa taala perintahnya tidak. Tapi iblis menolak Adam karena kedengkian kepada Adam. Bukankah iblis mengatakan uh, apa nama ketika Allah berkata ya iblis lima tas judu ya liya khalaqtu bi yadayya. Kenapa engkau tidak sujud kepada hamba yang aku ciptakan dengan kedua tanganku sendiri? Maka iblis mengatakan ana khairu minhu. Ya Rabb, bagaimana aku sujud kepada kepadanya? Karena aku adalah orang yang lebih baik darinya. Khalaq ta halaq tahu min tini wa khalaq khalaq uh, tani min nar wa khalaq tahu min tini Aku merasa lebih baik daripada Adam karena Engkau ciptakan aku dari dia apa dari api sedangkan Engkau ciptakan Adam dari tanah. Iblis merasa penciptaan api lebih baik dari penciptaan tanah. Ini alasan yang disebutkan Allah dalam Al-Qur'an tentang tidak sujudnya iblis kepada bapak kita Adam alaihi Tapi bagaimana subhat orang-orang orientalis, -orang, orang liberal ini kepada kaum muslimin? Ketika mereka menyelancarkan subhatnya kepada awam muslimin Maka mereka masuklah membenarkan apa yang diselancarkan ini. Coba bayangkan, mereka mengatakan ketika Allah Subhanahu wa taala perintahkan iblis atau jin sujud kepada Adam dia enggan. Dia enggan sujud, mereka katakan karena ini tauhid. Karena jin bertau bertauhid, karena tidak boleh sujud kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan begitu pernah dengar ini ucapan ini? Pernah dengar? Pernah ya? Sebagian tidak dengar, mending antum tidak dengar. Mending yang tidak dengar. Nah, sebagian yang dengar, subhanallah. Bagaimana mereka menselancarkan ini? Ketika Allah mengatakan sujud kepada Adam, malaikat sujud. Kata mereka, kenapa jin tidak sujud? Ini jin bertauhid. Karena tidak boleh sujud kepada selain Allah. Sujud kepada selain Allah adalah kesyirikan. Betul, sujud kepada selain Allah kesyirikan. Tapi dikecualikan sujudnya makhluk kepada Adam. Kenapa? Karena Allah perintahkan sendiri untuk sujud. Karena inti inti ibadah apa? Taat kepada apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa Maka Allah Subhanahu wa tidak mengatakan, eh malaikat kamu telah syirik. Enggak. Eh jin kamu beriman, tauhid. Enggak. Justru jin dimurkai Allah. Jin diberikan batas waktu sampai akhir dunia. Kemudian setelah itu dipenamkan dalam neraka Allah Subhanahu wa Para iblis ini. Nah, mereka tidak beriman. Kalau seandainya itu benar apa yang diprasangkakan orang kafir Quraisy, ada dua dalilnya. Pertama, Allah mengatakan dia ahlu tauhid. Ternyata tidak kan? Yang kedua, alasan iblis. Iblis tidak pernah beralasan ketika suruh perintah sujud dan dia enggak tidak mengatakan, hey Rob, saya mau tauhid. Enggak pernah katakan demikian. Tapi iblis mengatakan apa? Merasa dirinya lebih baik dari Adam. Itu alasan iblis. Masa kita lebih pintar daripada iblis dalam beralasan dan itu di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Maka bagaimana mereka ingin me, meragukan para kaum muslimin sehingga nanti mereka membenarkan tidak semuanya ucapan iblis salah gitu ya. Kita boleh juga berguru sama iblis. Benar sebentar ikhwatal iman. Satu sisi ada kebenaran. Kita wajib membenarkan ucapan siapapun, bahkan itu musuh Allah sekalipun, kalau itu benar. Kalau itu benar, tapi tidak membenarkan semua ucapannya. Bukankah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika Abu datang kepada Nabi mengadukan tentang jin yang datang terus ya pada suatu malam. Bahkan ketika ditangkap yang ketiga kali, dia ngasih tahu agar aku tidak datang lagi baca ayat kursi kan? Karena Nabi benar apa yang dikatakannya, benar apa yang dikatakannya, tapi dan dia pendusta. Wah wah Ya ucapan itu aja benar, yang lainnya adalah pendusta. Nah sekarang kita mau membela si iblis, Tapi iblis sendiri tidak pernah berargumentasi dengan argumen kita. Berarti kita benar-benar mau mengkelabui manusia dan membela iblis. Iblis sendiri tidak pernah berargumentasi dengan apa yang kita argumentasikan kepada hamba. Subhanallah. Ikhat iman Maka daripada itu ketika datang perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Kerjakanlah. Itulah sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Yang tentang ibadahnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Pada hari ini masya Allah banyak kita bertanya. Ya Ustaz. Ini ibadah ini pardu atau sunnah. Kalau, dikatakan pardu juga tidak dikerjakan. Sunnah apalagi. Pada hari ini kaum muslimin sudah salah kaprah dalam memahami kaidah-kaidah sebutan ulama. Kalau disebutkan ini ustaz ini perkara sunnah atau wajib. Ya ini sunnah dicintai. Oh kalau gitu tinggalkan sajalah. Gitu ya. Kalau ini ustaz ini makanan perbuatan ini, ini haram atau makruh. Makruh. Mula mengatakan tidak sampai haram. Oh, kalau makruh masih bolehlah dimakan. Kan gitu dibalik-balik. Padahal makruh itu kita berusaha untuk menjauhkannya walaupun tidak haram. Sunnah itu harus dikerjakan walaupun tidak wajib. Karena sunnah dan kewajiban itu datang dengan satu yaitu perintah Allah. Perintah Allah itu ada yang wajib, ada yang Sunnah, tapi pokok asalnya perintah juga. Perintah juga. Makruh dan larangan itu pokok pangkalnya apa? Satu apa itu? Larangan Allah. Ada yang larangan, ada yang maksa itu haram. Ada larangan yang anjuran itu namanya mak, makruh. Tapi kan kita sering pilih-pilih. Kalau masalah ibadah, ah ini kan ibadah sunnah aja kok, nah, gitu. Kalau makanannya makruh, perbuatannya makruh, ah, masih makruh ini. <gulau> kita sering apa? Ya subhanallah. Demikianlah manusia pada hari ini. Ya tidak luput mungkin kita juga termasuk di dalamnya. Nah yang paling terbaik adalah kita menerangkan ini menasihati diri kita sendiri terlebih dahulu dan kaum muslimin secara secara umum. iman yang dirati Allah Subhanahu wa taala. Ini Syekh rahimahullah ingin menjelaskan kembali mana ibadah-ibadah yang sudah kita jelaskan di awal sebenarnya ya. Kemudian Ibnu yang mengatakan masih ada waktu ya. Lakin al-ibadata al-ma'mura biha tatamanu ma'na dulli wa ma'na khubbi. Akan tapi ibadah yang dengannya diperintahkan mengandung makna perendahan diri, penghambaan diri, penghinaan diri dan makna kecintaan. Ya, fa hiya tatadammanu al-ghayatud dulli lillahi bighayatil mahabbati lahu. Yaitu mengandung dalamnya tujuan penghambaan diri kepada Allah dan tujuan kecintaan kepadanya. Ya. Fa inna akhir marati hubbi huwa tatayammum. Ya. Dan sungguhnya akhir daripada tingkatan-tingkatan uh, kecintaan adalah ya, seorang berserah diri pada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Uh, serah cukupan di sini dulu ya. Uh, nanti saya khawatir tidak mas, uh, tidak apa namanya? Tidak mencukupi kan ini satu paragraf khusus ya kita akan terangkan aja yang berkaitan dengan kita pada hari ini bahwasanya mana ibadah yang diperintahkan dengannya mengandung unsur perendahan diri kita kepada Allah dan mana kecinta kecintaan. Jadi seorang bukan sekedar juga menghambakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala juga datangi apa yang dengannya kita tuntut beribadah kepadanya dengan rasa cinta. Ya. Nah ini yang kadang Uh, masih sulit di benak kita atau kita belum sampai pada tingkatan yang tinggi dalam ibadah. Kan rukun ibadah itu ada berapa? Ada berapa rukun ibadah Ikhwan? Ada tiga ya. Yang pertama apa? Yang paling tinggi al-mahabbah cinta. Yang kedua al-khawf rasa apa? takut. Yang ketiga apa? Ar-raja rasa berharap. Nah, dari, dari ketiga itu mesti ada dalam diri tubuh kaum muslimin. Tetapi dari ketiganya yang paling utama adalah rasa cinta. Karena bila seorang telah datang ibadah dengan rasa cinta, maka tidak ada perkara yang memberatkan baginya kecuali akan selalu enjoy saja. Coba aja antum sekarang. Kalau pekerjaannya bekerja di suatu tempat pekerjaan dilandasi rasa cinta dengan pekerjaan tersebut, dilandasi rasa cinta kepada orang yang memberikan pekerjaan pasti semuanya akan menjadi ringan. Semuanya akan menjadi ringan. Karena cinta. Dia cinta pekerjaannya. Dia cinta orang yang memberikan pekerjaan kepadanya. Maka dia akan ringan. Seberat apapun di mata orang, dibandingkan ringan. Dia akan bersabar. Karena penuh dengan rasa cinta. Penuh ikhlas. Karena orang sudah cinta itu ikhlas. Akan menyelimuti dirinya. Dia tidak peduli orang mau ngomong apa. Sama kalau kita mencintai seorang, Ya, cinta pada seorang kadang menjadi buta kan? Cinta yang buta itu cinta bukan pada tempatnya kan itu ya. Orang sebenarnya cinta buta. Kita mencintai seorang wanita misalnya. Dia menjadi istri kita karena cintanya betul, cinta banget ya, cinta mati dia kita kepada kita misalnya dia. Karena kecantikannya dan sebagainya. Dia perintah apa aja? Oh. Siap pokoknya. Siapnya itu 45 86. Apa istilah 45 86 ya? Oke, okay, siap sedia pokoknya. Lagu di kantor, bang, belikan ini. Oke, okay, bang, di rumah, tolong ini ya. Cuma ada kecoa aja, pulang. Malam hari alasan ngidam, belikan mangga. Di mana gak musim mangga? Cari, hujan lebat pun cari. Rasa cintanya kepada para istri kita, bukan? Atau pada anak kita, anak kita mau wah, beli, gak nangis, susah beli. Gitu. Subhanallah. Kadang rasa cinta ini membekukan semua akal sehat kita. Pokoknya nggak mau tidak, yang penting saya bagaimana menyenangkan orang yang saya cintai. Kan gitu. Dia tidak peduli dirinya. Dia tidak perlu dengan pribadinya. Dia tidak akan pernah bicara tentang keluh kesah dirinya. Tapi yang dia pikir adalah orang yang dicintainya. Senang apa tidak dengan kehadirannya. Ini makna cinta yang luar biasa. Kadang menjadi buta kepada hamba. Tapi tidak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seluruh segenap apa yang kita miliki adalah untuk diperuntukkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan membutakan hati seorang. Karena Allah tidak pernah memerintahkan kita untuk keburukan. Allah tidak pernah mendolimi hambanya. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan hambanya untuk ibadah kepadanya. Karena itu inti dia diciptakan. Tapi Allah memberikan hak kepada tubuh kita. Allah melarang kita untuk berlebihan dalam beragama. Yang Nabi SAW mengatakan halakal mutana Halakal mutana Halakal mutana Tiga kali. Bina salah mereka orang-orang melampaui batas dalam agama, dalam ibadah, bila melampaui menjadi keburukan, binasa. Bukankah datang seorang tiga laki-laki pada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yas'al, yas'aluna an ahlaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana ahlak Nabi? Maka kata Aisyah, ahlaknya Al-Qur'an. Maka mereka mengatakan bagaimana Rasul yang telah dijamin surga di dosanya seperti itu. Qoma ahaduhum berkata salah seorang di antara mereka, aku akan salat. Ana ana usali wal arkud. saya akan sholat, saya tidak akan pernah tidur. Tidak akan duduk, tidak akan tidur. Oh, yang kedua mengatakan, ana asumu wala upir. Kalau gitu aku puasa, aku tidak akan berbuka. Yang ketiga apa? Wah, apa ini? Sholat sudah, puasa. Apa yang ini? Oh, kalau gitu, ana la Aku tidak akan pernah menikahi wanita. Dikiranya kebaikan. Nabi datang mengatakan, antum takunul hada wahada. Apa kalian yang mengatakan idan itu? Mereka kata, iya Rasulullah. Rasul marah dia mengatakan, "Wallahi ana atqakumullah in aqukum indallah." Aku orang yang paling bertakwa dari kalian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walakin ana usali wa ana arqud. Tapi aku salat, aku pun tidur. Ana asumu wa uftir, aku puasa, aku berbuka. Aku ana atazun aku menikahi beberapa wanita. Bukan satu wanita, beberapa wanita. Subhanallah. Nabi, makanya kuatal iman kalau kita mau membutakan hati kita untuk Allah tidak akan pernah buta. Ya, kalau seandainya kita mencintai Allah dengan apapun yang kita berikan kepadanya sesuai dengan yang di, Allah tuntut kepada kita, tidak akan pernah membutakan mata hati kita. Ketika kita cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka cinta kepada hambanya. Ketika kita beribadah kepada karena kecintaan, maka kita mampu beribadah kepada hambanya. Ketika kita mencintai Allah dengan ibadah-ibadah yang larut kepadanya, maka pasti akan memberikan hak porsi tubuh kita. Kalau ada seorang yang mengatakan saya cinta kepada Allah, saya untuk berikan kepada Allah, kemudian melupakan hambanya, melupakan jati dirinya, hak pribadinya, maka cinta yang buta, yang tidak berdasarkan syari, syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini bantahan kepada Robiah al Adawiyah yang beliau mengatakan hati sairnya, kalau aku beribadah bukan kerana cintamu, maka masukkan aku dalam neraka mu. Wa iyyatu billah. Ya. iman yang terhati Allah Subhanahu wa taala hendaklah demikian ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala ibadah yang bangun dengan rasa cinta tapi cinta yang tidak buta cinta yang dengannya terbigur dengan syariat Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada kecintaan kepada Allah kecuali ya kebaikan kalau ada seorang cinta buta ibadah kepada Allah pasti cintanya tidak berdasarkan wahyu Allah tidak menjadi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini yang mungkin yang saya sampaikan dalam kesempatan ini insyaallah kita masuk ke dalam waktu isya Selebihnya nanti kita akan terangkan di kesempatan yang akan datang. Aku lakukan ini adalah wasta firman Allah min kuli dan wal khatiyah. Ada soalan, Ada pertanyaan? Tak ada ya? Baik kita tutup kaparat Majelis. Subhanakum Muhammadik. Shahadu Allah ilaha illa anta astagfirukatu bilaik. Wahiru da'wan alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.